Suliffeqarfiit pinngitsooratik praktikkertoqartalernissaat qulakkeerniarlugu Naalakkersuisut sulissuteqaleruttorput. Suliffeqarfiilli sulisuisa ilinniagaqarsimasuunissaat Naalakkersuisut siunnersuutaanni piumasaqaatitut ilaatinneqanngimmat eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Uanga nammineerlunga kissaatigineruara ilinniarsimasumik praktikkerfissaqassallunga. Inuugujoq, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Suliffeqarfik nutaaq Kalaallit Airports A/S-imik taaguuserneqarsimasoq pilersinneqarpoq, taannalu mittarfiliornernut tallilerinernullu suliaqartuussaaq. Qaqortumi mittarfiup sananeqarnissaa aamma Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallilerneqarnissaat suliffeqarfiup suliarissavai. Pilersinniarlugulu Namminersorlutik Oqartussat 200 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarput. Suliffeqarfiup pisortassaa aamma inissisimalerpoq. Savalimmiormiu Jakob Sverre von Stahl Kaas pisortaalissagami. Kalaallit Airports A/S siulersuisuisa aamma inissipput siulittaasuulluni Leo Bruno Larsen. Taanna attaveqarnermut tunngassuteqartuni suliaqartuni arlalinni pisortaasarsimavoq. Ilinniartorpassuit praktikkerfissaqartinnissaat qulakkeerniarlugu Naalakkersuisut sulissuteqaleruttorput. Suliffeqarfiit namminersortut pisortallu suliffeqarfii praktikkertoqartalernissaannik pisussaaffilersorneqartalernissaat Inatsisartunut siunnersuutigineqarpoq. Tassa imaappoq suliffeqarfik ataaseq 12-inniit 25-nut sulisoqaruni ikinnerpaamik ataatsimik praktikkertoqartalissaaq. Suliffeqarfillu praktikkertoqarnianngikkuni aningaasaateqarfimmut akiliuteqartassaaq, taakkulu akiliutigineqartut ilinniartunut praktikkertunullu aningaasaateqarfimmut nakkartinneqartassapput. Siunnersuulli taanna eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Suliffeqarfiimmi sulisuisa ilinniagaqarsimasuunissaat Naalakkersuisut siunnersuutaanni piumasaqaatitut ilaatinneqanngilaq. Tamannalu sulissitsisut isoraat ilinniartullu ilinniarsimasunik ilinniartitsineqarnissartik kissaatigalugu. Ilinniartinneqarpoq. Taamatut taava arriinnerulaarlutik. Taamatulli sungiusarluni suliffimmik misiliiffissarsinissaq ajornakusoorsimaqaaq. Taava massakkut unilaarit? Ajornakusoortorujussuuvoq pissutigalugu suliffeqarfinnut sassutigalugu siullermik qinnuteqarpunga. Tamarmik itigartitsipput. Ilai praktikkertuuteqarsinnaanngillat taavalu ilai praktikkertuuteqareerlutik. Saviminnilerinermik ilinniarfimmi ilinniartuni 102-ni 37-innaat ukioq manna praktikkerfissarsisimasut kisitsisit takutippaat. Aakkaangami. Suu. Taseraasatutut isikkoqartarpoq. Praktikkerfissarsiorlunilu ilungersunanngitsoorsimanngilaq. Takusissuat katattooraangakku. Assut ilungersunarpoq taavalu pissanganarluni ilumut praktikkerfissaqarnersunga. Massakkut aallartissinnaanersunga. Misilissinnaava suu? Ajunngilaq. Saviminnilerinermik ilinniarfimmi ilinniartitsisumut ikiortip Miniup Aqqalup aqqusaarsimasai ilisarisinnaavaa. Naamik, ajunngilaq. Tamarmik immaqa nalunngisakka maani naapinnikuusakka atuarfimmi aamma misiginikuuaat. Aqqalutut misigisaqarsimasut ikilisinniarlugit Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuuteqarput. Tassa suliffeqarfiit tamarmik pinngitsooratik ilinniartuuteqartalernissaat anguniarneqarluni. Qummornerulaarlugu. Suliffeqarfiillu sulisuisa ilinniagaqarsimasuunissaat Naalakkersuisuniit isiginiarneqanngitsoq sulisitsisut isoraat. Ilinniartullu amerlanerusut sulilissappata ilinniarsimasunik naammattunik sulisoqarnissaq qulakkeerneqaqqaartariaqartoq oqaatigalugu. Ilinniartuni aamma tigusiniarnermi pingaaruteqarluinnarpoq aamma suliffeqarfinni naammattunik ilinniarsimasunik sulisoqarnissaa. Ikappallaanik ilinniartunut sanilliullugu tigusigaanni aamma ilinniartitsisinnaanani aamma killeqarsinnaasarpoq, tassani aamma pilliutigineqassaaq ilinniartut taamaaliortoqassapput. Aap. Tamannalu aamma ilinniartup kissaatigaa. Uanga nammineerlunga kissaatigineruara ilinniarsimasumik praktikkerfissaqassallunga. Aamma ilinniartunngortussat ilinniarsimasumik praktikkerfissaqassasut. ilinniarsimasuunngitsumik aqutsisoqassalluni kusananngilaq. Aamma angusaqarneruallaarnavianngilaq, uanga taama isumaqarpunga. Arctic Umiaq Line A/S tamakkiisumik Royal Arctic Line A/S-imit pigineqalerpoq. Ukiuni qulini kingullerni Air Greenland A/S Arctic Umiaq Line A/S-imi piginneqataarluni piginneqataassutsini Arctic Umiaq Linemut tunivai, taamaalilluni Air Greenland sinersortaat Sarfaq Ittuup ingerlanneqarneranut attuumassutaarulluni. Planen er jo i virkeligheden Tunngaviatigut pilersaarutaavoq Arctic Umiaq Linep ingerlatiinnarnissaa. Taamaattorli Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornissaq Arctic Umiaq Linemit ingerlanneqartussanngorluni. Air Greenlandimit suleqateqarnerput ingerlaannassaaq, takusaareerparpummi takornariat Kalaallit Nunaannut timmisartorsinnarlutik sinersortaammut sivikinnerusumik angalaneq soqutigisarigaat. Misigigalugulu tikitaminni inuit nuannaarlutik ataatsimoortut. Nuannertuaannartuuvormi misigalugu Kalaallit Nunaat immap tungaaniit. Og dels også opleve Grønland fra søsiden. Nipilersornerup silarsuanit ilanngutassiat naggasiuteqarfigissavagut, nipilersortartut kikkut aasaq manna tusarnaarneqarluarnerpaanersut paasiniarparput. Aasaanerani tusarnaarneqarluartartut. Kalattagusinnaasut tamaasa nuannareqaakka. Kisimiikkaluarumaluunniit uagutsinnut tassa appippata kisima inuk qiterujoortuaannavittarpoq. Tassa taakkua kingulliit Maariakkut inukkut nuannarivakka, aamma Nanuukkikkut aamma nuannarisorujuuakka. Assigiinngiiaarput. Ilitsoqqussariakka angajoqqaakka kalattuuneq nuannarisalerpilussuuga, meeraaninninngaanniit qitittuaannartuunikuuvunga. Qiimagamik taavalu nuannertunik atuisarlutik. Uanili ilisimasaqarnerupput. Nuuteeqqat tunisaanerpaat tassaapput Maria Junalu aamma Inuk. Nuuteeqqaniillu allanit allaanerupput. Nipaa allaanerugami, soorlu teknikki 70-imi atornikuusaa tassa taamatut immiunnikuugatsigit. Nuuteeqqat aasaq manna nuannarineqarluartut siornali saqqummerput. Inullu tupaallatsitsingaatsiarsimavoq. Siullermik eqqarsarpara, Inuk qanoq tigummiassavaa taanna CD. Kisianni qujanaq tassa ajunngitsumik tiguaa. Atlantic Musicimili nuuteeraq sorleq appinneqarnerusarnersoq nalileruminaappoq. Naluara immaqa Inuk tassa uanga nuannaaqaara. Tassa stilia taanna nuannaaqaara. Nuuteeraq Maria Junalu maannamut 3500-nngorlugit tunineqareersoq, Inuk 3000-nngorlugu tunineqareersimavoq. Taavalu aqagumut silamik ilimasaarut tikipparput. Qaanaamiit Maniitsup tungaanut seqinnilertassaaq sumiiffiilli ilaanni putsilertarsinnaalluni, arfinillit 12-llu akornanni kiassaaq. Nuummiit Paamiut tikillugit aamma Kujataani avannaanisulli seqinnilertassaaq putsilertarsinnaalissallunili. Ullulli ingerlanerini Kujasiup Kangisiullu akornanni suffarissinnaagassaaq, sisamat 11-illu akornanni kiassangatinneqarpoq putserneranili nillernerussalluni. Tasiilami ullup aallartinnerani siallilerluni avannaq Kangisimmik suffarissiassaaq anorikilliartorneranili seqinnilertarsinnaalissalluni, arfineq-pingasut 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq putsilertarsinnaallunili aamma tamaani arfineq-pingasut 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, aqagu tutsiuteqissaagut, unnussiorluassamaarniaritsi.